a construir un verdadero sistema democrático más allá de las urnas, convoca PRD, el Comité Ejecutivo Estatal del Partido de la Revolución Democrática. Saluda la decisión soberana y libertaria del pueblo de Tabasco, de optar y votar el 1 de julio por candidatos que llenan sus aspiraciones individuales y de justicia social. Los candidatos del PRD que participaron en esta elección son mujeres y hombres honrados, con historias de vida ejemplares, comprometidos con las primordiales causas de Tabasco. A todos ellos les reconocemos que, como siempre y durante la campaña, hayan demostrado con lealtad absoluta a Tabasco y al partido el por qué siguen y seguirán siendo políticos íntegros, congruentes entre sus ideales y su acción. Esto es lo que identifica a nuestros militantes. Esto es lo que al PRD siempre le ha dado fortaleza ética y moral. Los resultados de esta decisión colectiva electoral exige que hacia el interior del Partido de la Revolución Democrática reflexionemos profundamente, valorando y replanteando la vida partidaria, retomando principios y valores en el activismo y la movilización popular, y sobre todo reconociendo con humildad, como hemos respondido históricamente a la demanda política, económica y social de los trabajadores del campo y la ciudad, de los empresarios, de los poderes fácticos, de los grupos políticos, de los jóvenes, de las mujeres y de la sociedad en su conjunto. Hicimos campaña con nuestros candidatos para instaurar espacios de legalidad y legitimidad donde se reconozca y respete no solo la voluntad política electoral de los tabasqueños, sino primordialmente el acceso del verdadero pueblo a todos los cargos de la administración pública en los tres ámbitos de gobierno. Hicimos campaña por la refundación, reestructuración y recreación de un republicano sistema de partidos. Hicimos campaña para hacer valer la memoria y el patrimonio ideológico que heredamos de los periodistas asesinados, torturados, encarcelados, desaparecidos, perseguidos, que soportaron actos brutales de represión por el sistema corrompido, corrupto y corruptor, al amparo de la impunidad SISTEMATIZADA.